živci, pretjerana konzumacija jela, gaziranih sokova, nisam se ni šetao, nisam ništa, izdržao sam se. I razbolio sam se jako, šećer, krv, tlak, sve mi se poremetilo i onda sam odlučio da ne mogu više tako. Život kakav sam vodio, kakav sam bio, to je dovelo sve do eksplozije mog tijela u biti, da sam se skoro raspao. Zdravlje je bilo preloman trenutak, ja sam pio 15 lijekova dnevno, 15 tableta dnevno. I tu sam onda samo se širio i onda sam se probudio jedno jutro. Ponedjeljak je bio pobacao tablete i teško je bilo, jako teško. Na vrijeme mi se napravio taj klik u glavi da ne mogu tako. Da sam ostao sa 170 kila, ne znam je li bio živ danas. Ja sam Tomislav Fumić iz Tenja, pored Osijeka, star 47 godina. U mirovini sam. Ja sam inače maloljetni hrvatski dragovoljac. Znači, sa 16,5 godina sam otišao u rat. Kad su zbrojili, poslali su u mirovinu 2014. godine. Nažalost. Trebao sam puno prije, ali dobro. Naš Tomislav je vojnik cijeli život, sportaš cijeli život. Skinuo si koliko kila? 70 kila. Ono što je ostao kao problem, to je trbuh i višak kože. Kako i na koji način to možemo riješiti? Znači, kad osoba je toliko motivirana da skine 70 kila u nekom vremenskom periodu, mislim da je to bilo godinu dana, koliko? 19 mjeseci. Tako je. A ono što se dešava kod takvih slučajeva, gubitak tolike kilaže ostavlja višak kože. Često je ta koža oštećena, odnosno rastegnuta i ima strije. Tako je. I najčešće je ta koža locirana u donjem dijelu trbuha ispod pupka. Najbolji zahvat za njega je odstraniti taj dio kože i maknuti što više strija. Moje ime je Božo Gorjanc i bavim se estetskom kirurgijom tijela. U usporedbi s plesom, nož kirurga mora plesati u dobrom ritmu uz eleganciju pokreta. Ono što je posljedica takvog pristupa, da se trbušna stjenka mora osloboditi vrlo visoko gore, ostavlja se jedan veliki prostor i mora mu se pupak premjestiti na taj dio kože koji će se spustiti dolje. Tako je. Zahvat zvuči dosta kompliciran. Ovaj zahvat je izazov ozbiljan. Da, ali vjerujte mi, on je jak u glavi, tako da kad smo kod glave, imamo li tu nekakvih sad ideja koje bi mogli Tomislavu predložiti? Gornji dio, realno gledajući, nema toliko viška kože, tako da smo se odlučili da mu podignemo malo obrve i na taj način riješimo tog jednog malo tužnijeg pogleda. Boks i kirurgija imaju jako puno zajedničkog. To je jedno cjeloživotno unapređivanje. Biti je to borba sa samim sobom za boljom verzijom samog sebe. Moje ime je Boris Filipović, ja sam otorinolaringolog i znanstvenik. Suspecijaliziran sam za plastičnu, estetsku i rekonstruktivnu kirurgiju lica i vrata. Na donjem dijelu lica je zapravo najveći problem. Ima s jedne strane višak masti i malo viška kože. Da. To je ovaj tu dio lica, ako mogu pogledati. Znači, taj dio lica je zapravo čista blefaroplastika donja, gdje je zapravo višak kože i masti. No, međutim, ovaj dio zapravo viška kože koji izgleda se ne može samo blefaroplastikom riješiti. Tu ćemo morati zapravo upotrijebiti jednu tehnologiju zatezanja same kože i radiofrekventnog zatezanja samog lica. Tomislave, šta ti kažeš? Kako ti se čini ovo sve skupa? Odlično. Jesi spreman? Uvijek. Za novi cilj u svom životu? Uvijek. Idemo ga zajedno ostvariti. Očekujem da ću se probuditi poslije operacije sa totalno ne novom stranicom, nego sa novom knjigom. Staru knjigu moram baciti. Moram zaklopiti, baciti, otvoriti ovu knjigu i unijeti što više sreće, veselja i ljubavi u nju. Da ću konačno početi živjeti život koji želim živjeti već 30 godina.